Miching mithem kisep hen, mihoi mipha hung pung hen. Asi asen ibonchauvin, lemu tin iloupi. Bung le chang a kikhen louvin, hao le pi a kikhen louvin, mihao miphai khen louvin, lungtoh in lemu tin. Champion goes to everyone! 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 Lasa hi lhangsung khantouna machalna hung hi hen. Lamkai hoi le pha kisep hen lang, alhangsung min jong khantouna nei hen. Thusei them hung tam hen lang, vaihom them hung tam hen. Boldal lhang khantouna ding, kol ni nou asot ta. Bung le chang a kikhen louvin, hao le pi a kikhen louvin, mihao miphai khen louvin, lungtoh in lemu tin. The Seven Basa tuni chana, 2016 a pat a tuni chana lamkai hin pu keiho hi kahiuvin, kei le President kahin, kamin ahile Tongpao Haokip, Olsam Tal kahi. Kei hile, kamin Paojamang ahin, tuletua hi D Basa dinga Finance Secretary kahi. Kei hile, Tuilenga um, Thangkhojam kahin, chukit jongle advisor jong kahin, treasurer jong kahi e. Jamtah lamkai ho le Basa ngailutna jal hung jouse jong, jinglang thailang le nimu diu ahin, kei hi game captain kahin, kamin Tahchoi le Chinjakap Haokip, kaumna ahile Molcham. Ale kei hile, kamin chu Khaiminlun ahin, kachenna chu Lajang ahi e. Hiche Basa, D Basa hung kiphudoh a pat na hi kei hi information ahi, mipi in eilan ahin, hitia hung kikal sunga hiche D Basa hi hung kichepi jing ahi ti chu, mipite, lang kanam mipi chankhompi ho het dinga kahin phondoh ahi e. Tuletua umlou chu Vice Chairman Pu Nengmang Khongsai, Haimol, chule Pu Ngamlet, Phoilin, Information, Pu Thongmang Haokip, Advisor, Pu Helun Haokip, Advisor, New Semtal, Pu TT Haokip Molcham, Advisor, Pu Seithang Haokip, Nampao Haosapu, amaho chang hi, tua hi, keiho lah hi jao nailou ahin, Pu Lamkholun, Lhanghal, Jangnomphai. Tun, General Secretary pa namna le nakhumin, natuh min hin sei o. Kipa umin, tukum The Seven D Basa Border Area Sporting Association 2022 a jong, gelphah lou hitobang thilbol hi kipa um kasa mama in. Tohkhompi lunggel ngaito ho chunga jong kipa thu kahin phongin, chuteng jongle hichan geiya pan hinla cameraman press ho chunga kipa thu kahin seina ahi. Kei kamin Mangkholen ahin, New Semtal kho cheng kahin, D Basa a katoh mun le General Secretary hi, kakipah e. Tuni hiche kapna hi New Semtal khomun ahin, New Semtal D Basa playground ahin. Hiche hi tukum hi The Seven D Basa akum sagi, abei sagi channa D Basa Dingpi Border Sport Association tia ana kiphutdoh, 2016 a ana kiphutdoh chu tuni date tarik 10 January 2022 nin ana kipanin, tuni hi farewell program ahitan. Tarik 15, date 15, lhakhat 2022 ni ahin, tua kakoma ding hi keiho Doctor dinga advisor ahin, chule Galmol, L Galmol Haosapu jong ahin, chule Chule Mahajon jong ahin, hichun ama aseinom khat sei dingin phat kahin pe. Kipa umin, tu chunga sagi channa D Basa chairman pun, kipa tah le ngailutna neitah a phat chomcha houlimna eipeh jin, press ho ahin, chule chairman pu chunga kakipana thu kahin phong e, kakipah e. Chule, ama, amin le Pu Khailun Haokip, L Galmol haosapu ahin, Doctor dinga advisor ahin, Doctor hin tu chung hiche sport na hi dangka lakh khat na kithopina eihin peh u ahi, ama noi jouse se ho a kona chu achunga kipa thu kahin phong e. Ama hile Pu Ngamkholim ahin, Pu Ngamkholim Mate Sihao ahin, ama hi tu le tua dinga keiho Ningpi area, ahilouleh, Doctor a dinga ama jong hi member khat ahin, Mahajon thupi tah hin hiche sport na hi, ama jong farewell tah a eijaopi jiuvin achunga kipa thu kahin phong e. Seinom nanei em? Seinom um e. Seinom um e. Kipa thu beh um lou. Kipa um e, tu chung Doctor lamkai ho hen lang chule hilai a Ningpi border a chairman pu adih dih a ama panlahna jal a tu tah a hi, hitobang ho hi ahin chepi hi kagel lai le, ama jong hi ngailutna anei hin, jeh ahin na. Hichun athilbol ana toh ho jouse hi Pathen in phatthei boh hen lang tu sangin khovei thaivei jong le hi sanga hoijon hin bol kit hen ti hi kahin tepna nom e, kakipah e. Tuni final ni date 15 ahi toh kilhonna tua hi semi final a lut ding teni toh kihoulimna inei diu ahin, langkhat hi hiche hile Molngat Youth Club ma dinga ahaosapu ahin, ama hile captain pau ahin, player dinga. Hiche hi ahile Molcham a dinga game lamkai ahin, game, football player captain ahile ama hi ahin. Hichun tun, Molngat langa ahaosapu ahin, haosapa naopa Thonggin Baite, Molngat haosapa ST Baite anaopa ahi. Tun Gin, tuni nakichep ding uva hi, goal jo ding nadei em, ahilouleh nadei lou ham, ahilouleh najo a le ipi nabol ham ti jong chu neokhat nei seipeh leu kipa um inte. Amasapen in, hilai a question ihin bol, Basa lamkai, chule hilai a hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Kichep goal sehna khat ahi, kalson kalse chu goal jo dinga kikalson ahi ti chu kasei nom ahin. Chule aki goal jo ahile chun, chapang ho hi final a dinga hi ready sa ahiuvin. Ipi hijongle aban bana chu goal jona akinei chung chuna chu aban bana step la dinga hi ready sa um kahiuve ti chu kahin seidoh nom ahi. Kakipah e. Ale, kipa umin. Tun, Molcham langa HNMT na Memorial Team ho ahin, Pu Paulal Haokip, ama hi ikihoulimpi diu ahin, Molcham langa. Lalboi, khutai le tuni play nalut hi, semi final nalut hi, nakipa u nam, nakipa uva le, nakipana chung chun uva chu goal jona nanei uva le, aban hi ipi step nache dem ti chu kahin doh nom e. Kipa umin, Basa lamkai ho a kona hitobanga houlimna jao thei dinga phat neipe jiuvin amasan nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tuni nikhoa Basa lamkai hon neidoh nom u toh lhonin neokhat kaseidoh nom chu Memorial Team a chu hung kahiuvin. Hiche Memorial Team a kahung lonau pen hi neokhat hin seidoh tadi lang. Tua Memorial Team a hung kibol pa hi ningkum a chu aleiset hinkhoa ni umlou ahitan. Hijeh a chu hiche ama geldohna dinga chu Molcham Youth Club mina hung kihung talouva, ama Memorial Team a chu hung kihung ahi ti jong chu neokhat katahlang nomin. Hemmang Memorial Team ahi e. Hemmang ti chu tua, ijou phat le jong ihet diu ahin, tua game captain pa ama dinga apa, apa neo ahin. Hijeh a chu ama mina chu Memorial Team hung kibol a, khosunga Youth Club lamkai ho le haosa hon jong phalpehna hung kinei a, hiche Memorial Team hi, Molcham Youth Club ma hitalouva Memorial Team jong kihidoh ahi ti jong chu neokhat kaseidoh nomin, aban kit tengle lolhinna akinei ahi jongle, aban aban a hi Pathen phatsah ahile, kigotna chu kinei jing ahi ti jong chu neokhat kaseidoh nom e. Ale kipa min tua hi play kipan ding tan, hiche ho hi le HNMT Memorial Team hin, hiche hi Molngat Youth Club ho hin, amaho kipan ding tan, tua pe teni hi, akipe a, ajou jou jou le, Paokai Memorial Team ho football final lut ding tai ti chu kahin phondoh e. Tu jingkah D Basa 2022 final official referee ding ho hin tu jingkah ken mo thudohna hin nei nge, amasapen in ka koma line referee pa hi nang hoilang ho ahilou le koi kho nahi ti hung kisei le chen phante. Kei hi Churachandpur District sunga um Leisan Tampak vangkho cheng kahi. Na min? N Bosco Khongsai. Kei hi kei le Khopi Janga ka um ahin, ka min chu le Lunkhothem ahi. Kei ka min chu le Elvis Touthang, ka umna mun chu le Hebron Village a um kahi. Kei ka min chu le Paogoulen kahin, ka chenna kho hi Khopi Jang ahi. Kei ka min Hemkhahou Touthang ahin, ka umna Moljol ahi e, ka kipah e. Kei ka min ahile Jamlenmang ahin, ka umna kho hi ahile Churachandpur District in aho, Khodang vangkho a pat kahi e. Hiche Basa D Basa Dingpi Border Area Sports a hi, nangho referee nahung hi, nahung kikou hi tu chung nikum lang sun ahile MYC ti ho nakou jiuvin na. Tukum hi Laksa referee tiuvin, Laksa referee tina chom jang chu, Laksa chu ahile sports ahi jengin, Lonpi area sports ahin. Nangho hi ipi certificate ahilou le, ga het thei khat chu, AMFA kona recognize ipi tabang ham ti chu, nin hi chin ul sen kipa um ding ham kati uve. AMFA kona referee lampang a hi kisei ahile, category 4 in ka um in kahi. Amaho hi category 4 a um hi kei le, Elvis khu kahi ahin, neocha khat ka senior jep chu. Adang ho hi le category 5 in aum in ahi e, referee lampang a chun AMFA recognize vang chu kahi uve. Ale, AMFA recognize a nahiu hi, lo, ahilou le State League ti ho vel a khu nan kou ji uvam ahile ipi ti jim ti het nom um e mipi a konin. State League lang ho vang chu akipha jep nai pon, ajeh chu ei thinglhang mi ei kijin chu State League kot ding ti ho chu ei sanga senior tamtah Meitei ho tamtah aum in, amaho chang khu kimo chi chi thei lou ahin. AMFA a hon an hop dungjui jui a, nang la nache ding, nang khu la nache ding, nang tu chunga che lang a nache ding ti tabang a khu a district a district a an pe jui uva phat lou le bou chun kikalsong jui ahi e. Ale kipa um in, tu chung hiche New Samtar kho mun a Basa hi aum jep jep tan. Thinglhang kho hin na, hiche lai hi kichep jang hi, pasal le pasal hung kichep phat le kisuhkhahna ti bang jang hi hetman lou kah um thei in. Referee a kona hiche hi ichan gei a na prevent jou uvam na, serious tah a kisukha ti ho tabang ho hi, nangma mudan hin sei le chen dei um e. Ahin, match vang chu atai kan le chun pasal ho jong hi, mi pasal chi hung kitham teng a kihoi, kiha bol ji ahilou le tahsa suhkhah na thei dinga chu um ji ahin. Ahivangin referee hon jong kihon jong level best kiti le, ka mu thei top uvin, ka ven theina top uvin, ka veng uvin. Ajeh chu match khetna ga kisukha, iti a career sit theina ding ho chu, chu kivenpi ahi ti jong hi ka sei nom in. Chujongle serious, very serious kiti tah tah dopdoh lou va ahilou le hospital hung louvin, kisukha hi tu chan in, Pathen phattheibohna jal in player ho chunga jong aum nai poi ti jong chu ka phongdoh. Hiche hi New Samtar Government High School Block A hin, hiche mun a hin, kho li tabang a lhung jou in, camp sah lou in, anom chom maman, hiche flag blue le green khu, Molcham, Tuileng, chutah le, cha gollhang chapang teni dan a hi ahile, Kanmaji ho umna ahin, aban chat hi Khumnoi ho, Burma a pat a Khumnoi eimi kho, amaho chu quarter a ana thi tah jeh uvin, janhi chun matah in ana kile tauvin ahi. Nangho kho hi koi kho ham ahi, hung kisei le chen kipa um in te. Keiho kho hi Molcham ahi. Ale, tu le tua semi final peh ho kho nahiu ham? Tua semi final peh ding keiho kahi ve. Ale, ipi me na kihon kai na uva mo tuni semi final na peh u toh lhon a? Tu jingkah hi alu le dal hung hinte. Final phat le vang chu alu simlou, atahsa lang jong hung hi mai thei ta chu la na le. Pathen lungsetna final kikai ahile, vohsa kine tei lou ding ham ti chu ka gel dan u ahi. Kipa um e, ale, numei volleyball lang hi la ichan na gei uvam nangho kho ho? Numei volleyball ahile, akichai te, ka thi tauve. Khu nangho kho hi, abon bon a player simlou a, mi ijat ho vel nahung jou uva nikhat a lhangpia? Chulai a camping a um ho le mi 50 hi ana. In a pat na kile tho le 50 kaval diu hi. Nikhat na hi mi 100 val val kahung u hi, lhangpi a hi. Nang hi heo namin ipi ahilou le nakho min ho hin kisei le chen kipa um inte kahet nom uve. Keiho kho hi le Old Samtar hi in, tuchung team a kahung u hi le PKMT Memorial Team le NMT Ninelhing Memorial Team a kahung u hi e, Old Samtar ho kahi uve. Acha. Namin la ipi ham? Kamin hi le Thanglet ahi in, tuchung team sima dinga hi, PKMT a dinga hi, a upa kahi na. NMT a dinga hi apaneo kahi e. Acha. Ale, khuti le, nangho team chu ani a hing nalai ham, tua hi? Tua hi numei volleyball hi le, keiho NMT le PKMT hi numei volleyball final be diu hin, pasal a football hi final be diu hin. Pasal volleyball hi le, tua hi semi be diu nalai. Tuchung D Basa hi camping a hi mi ijat na um jou uva, mi ijat nahung kondoh jou uvam? Apatna langa chu 62 kahi uvin, tuin 80 vel kahi tauve. President pu jong chu nangho kho hilou ham? President pa khu kei chunga chan ahi. Kei ka upa tahtah, ka pen bom, ka pen khompi tahtah ahi. Hiche hi New Samtar Government High School, Block B lang chu ahin. Hiche banner a kikoi khu L Peter Ngamkholun Khongsai NMT Memorial Team, Haimol Memorial Team a hung ahiuvin, asung langa khun, player ho le nungah gollhang ho aum uvin. Cham ho khu Old Samtar ho ahiuve. Kana sa mong mong ve tir. Hung ta reo, chomkhat kihoulimna ga nei tia. Jingkah pha loipa. Jingkah pha tu. Namin, nang min ipi ham? Galngam. Galngam na. Old Samtar te Galngam chu nang dan hi ham o? Kei kahi Galngam chu. Tuchung sports a hi football a na jao ham, ahilou le volleyball a na jao ham nang, ahile substitute nei ham? Ani nia jao kei. Ani nia substitute ham, ahile full play ham? Ani nia volleyball a spiker kahin, football a chu full defense kahi. Acha. Loipau hi mi nasatah khat ahin. Nangho kho team mi ijat ho vel nahung doh jou uva tuchung sports a hi? Tuchung hi kana sa mong mong, mi 70 toh kahung uve. Acha. Kipa min na sa val behseh uvin na. Khuti le football a final na kai u hitam nangho hi? Final kalut be a danger mong mong. Khuti le final a kai uvin, ana sa mong mong uvin, nasatah in ana kiging jing uvo. Jingkah pha tua kahung kihoulimpi ding hi, Haimol a kona ipau, aman amasapen amin le, aumna hin sei le kipa um inte. Haimol ho kahiuvin, kamin chu Paulet ahi. Ale tua hi nangho team ho volley ham, football ham hing nalai uvam? Volleyball kahing nalai uve. Acha, kipa um in. Tua kibeh u le semi ding ham, quarter ding ham, final ding ham? Semi ahitai. Numei a ham pasal a? Pasal a hi. Oh. Tuchung D Basa a match command team ho ahiuve mo hi. Haimol te match command ho ahiuve. Chi kanung langa um ho hi le dukan ahin. Chi hi khonei ten ahin bol u ahin. Alhangpi hin dukan 11 ho abol jiuvin akum seh in, chi dukan ho vel a gamu thei ding chu Burma a kona noodles eihon, noodles itiu amahon, sanpeu ahilou le ajat jat a kisem, nehthei, kol lang nehthei, item ajat jat aumin. Phailang ba menu kive ding hile page thum page li lang dim mai thei hin. Hinlah chulang a menu adu dam be pon. Ichea i ko ko chu neh ding hi jingin Burma lang a hi. Hiche hi kol lang a kimu noodle jong hi jep lou. Thailand a kona hung kipudoh nehthei khat ahin na, ken jong amin hoitan kei pon. Ale nang min ipi, nakho min hin sei o le. Kimboi, Old Samtar. Osida ho nahi chu la na le. Ale plate khat a hi ijat jat chu jou am phaisum a? 30. Plate khat a phaisum 30 ho vel ahi, chi nehthei neh u hi. Chi hi pongden ahin, kol langa kimu, phai langa jong a kimu mu pon ajeh chu ama hi ago in apoh ahin, golhang itiu. Ama a season hi November to February kah bou a kimu ahin, chi nehthei hi a uniqueness na khat chu chi chu ahi. Cha hotel a nehthei neh ho hi Haimol nungah ho ahiuvin. Dukan neipi nang namin ipi ham o? Neipi. Oh, Neipi. Neipi na dukan a hi ipi ipi kimu ham? Kol lang nehthei ga het thei ding hin sei o. Sanpeu, mohinga, puri, toast kimu e. Sanpeu hi phaisum a ijat ho vel kipe mo? Cheng 5. Sanpeu, 30. Amaho thum hi tuchung D Basa 2022 a official mess langa mo eibolpi ho ahin. Jitlang pen Sangkhol Blue khu ahile Nu Kikim, General Secretary pa loinu ahin. Abana khu jong, abana khu ahile Nu Kimboi. Abana aning langa tomato at hi ahile Nungah Chongneo. Kan to sah kit le. Cho ka dia chu poi lou pia. Kan to sah kit le, ajing le ka chi ka chi. Chun player ho lut nouvin. Football hi apung um ahin, akho behseh pon, volleyball hi athem athem ahile apung um thei lou ahi chun, ache ding ho jong. Paokai Memorial le Nilneiling Memorial team, Old Samtal. Boi le jong lou chun. Hello. Football final kichem ho jong lungnem tah in kichem uvin, phat um nalai e. Molcham ho jong lungneo hih uvin. Ajeh chu phat ahi nalai in. Ahi ti ti hile, nomtah in, akisukhai jong kikai ro ding ding in lang, kan khun nei ta, na kichep jo he. Hello, ka lo kai ga be. Aman cha tam pa na tin mo. Kipa umin a, kipa umin tuni achaini, nikho phat ti ho jong. Lom tah in phat hoi phat pha imu uvin. Damsel a kikhen thei dinga i um jeh uvin, amasapen in, damna eipeh uva, Pathen chu thangvahna eipeh uvin ahi. Kon masa na mo mo. Ken jong nom kasah in a. Nom nasah le, ken jong nom kasah in. Ipi na hijongle, kho kho a hung kalson, program kipat a pat a kichai chan gei, ijao soh kei na hon ti vetsahna in, akho khon themkhat phongdoh in kati na. Agamla pen a kan pat ding, anai pen a kan pat ding. Agamla pen, anai pen, anai pen a khonei te na. Ahile, New Samta Youth Captain um na um o. Mi thum a phat ho kamu e. Kam na kipiu jong le jong jong ding dam te ahi ve. Ahile abani, Kanmaji te um nai. Ahile abana, Old Samta te. HNMT Molcham. Hiti chu, hiti chu ma. Molcham te um chan hi ne. Yellow card mu dam kan ban ngai dam te te na. Ahile, abani, Tolbung te la. Tolbung te la, mi nga pha se se va khom ta chu te ko mo he. Ahile, Monga te la. Monga, Monga. Haimol! Pu Nangmon Memorial Team Haimol. Na. Aban le, Tuizol te um nalai e. Tuizol lut pen ding la. Kile lou la. Ipi na hijongle, program ho neo khat hung kisuto in tin, hung kisuto theina dingin, nungah nei sin, la khat hung san tin, alam thei chan lam diu e. Jan sese a lam diu ahi na, sun a lam moi poi. Ahile, ama dinna ding khu beng uvo le. Ama nung kichai chai le program, ban ban a pal ding te. Basa kipat a pat a kichai chan geiya, hilai mun a na um a, mipi te ho na suhhel thei jeh in, na chunga kipa thu kahin sei e. Abanin, lunghel um e ti ding ham, kimkhat loi chu achim kisa intin, kimkhat loi chu hom tho tah jong um intin, hijongle, ipi na hijongle, tua hi program te ho hi achaina lam i ngaito diu hintin, program te ho prize ho i hop masang uvin, nekhat kipa thu sei, kasei nom in, kipa um in, gamla tah a kona hung kalsong ho hi in, chule Kolgam phai gam a hung kalsong uvin, hiche lai New Samtal vangkho hin i kisuto uvin, hapta khat sung seh hi lengkhom uvin ahile, hiche sunga hin, akham um hen lang um, api um jongle, kinahna, kibouna, imacha umlou hel a, hapta khat lungkei kivop thei jiuvin, mipi chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Abanin, organizing committee ho jong hi, koima athem tahtah, he tahtah kium poi. Hijongle, mipi ngailutna le gamsunga kum khat le khatvei sese, khatvei beh hi kisukhom hen. Ahiloule, eimite chu houbung chomchom hiuvin, conference ho, khompi ho chu nei chomchom in kinei nai. Hijongle, hitia hou le bih kha lou bih a, kikhopna hi nei kha lou jeh uva hi, khatvei vei hi kisukhom ute ti deisahna jal a Basa hung kigong ahin, hethem diu khat chu hiche Basa jeh a hi, sports dang toh kibang ahipoi, sumtong profit holna kibol ahipoi, budget hi alen lheh in. Ahinla objective chu kitup chu ahile, kum khat a khatvei, lhangsung mi kimukhom utin, kiloikhom jiu te ti deisahna hung kibol ahin. Hiche kibolna sunga hin, committee lhinlelna, ahiloule bolkhelna tamtah um ding chu katahsan in, um jong um intin, committee chunga ilunghei mo nau jong um intin, hijongle tunia pat a hiche chu ingaidam diuvin, committee te thakel in nachung uva ngaidam kahin thum e. Abanin kipan tei kit ngal u tin, tun abanin ipi a pat diu ham? Individual award pat u tin a. Individual award, volleyball, apatna in volleyball nei u tin. Volleyball, men's volleyball best player chu koi hinte nati uva mo? Koi hinte nati uva mo? Nanglun Memorial Team Haimol a um jersey number? Jersey number? Jersey number 5, Janglenlal. Hung ding ding lang chila hin. Tam hijongle committee in kipana khamkham a kigong in. Nehung kilahpeh leu chun kipa um inte. Eina san au na ma. Molcham nunga wa thiri kisa thau ha. Best player. Koi hinte? Ha? PKMT a um nunga Chochoi. Nunga Chochoi hiche ha. AS keeper, Khaiminlen, jersey number 1, HLN team, Henlong Memorial team, Khaiminlen. Goal khum tam pen, goal khum tam pen ahin, neokhat controversial khat um in, hiche chu kan phondoh ding, kan sei chen tho ding na. Record kibol dungjui ahin, mi khat hin goal gup akhum in, hiche chu tam pen, ahinla atahtah in, goal sagi khum khat um in, ama vang chu T-shirt, jersey number akhel jeh in, record ahin, register ahin, atam pen aso thei talou jeh in, kanma jeh a jersey number 22 chun goal sagi khum ahin, hinla match a hi aman jersey number 10 toh 22 hi akhel jeh ahi, ana kipe thei lou ahitai. Hiche chu nungmo sah lou diu ahin. Hiche record dungjui in top scorer, jersey number 8 from PKMT. Amin ipi ham a? PKMT, Paokai Memorial Team, jersey number 8. Anin, best player, player of the tournament, Mr. Khaminthang, jersey number 8, Ningneiling Memorial Team, Old Samta. Ni chepi jing o. Third kilhenna hi winner a kon decide kibol ahin, mun dang a jong chu umlou mai thei tin, hijongle eihon ina chepi u hi hoi kasa lheh jengin. Hichu kilhon chun third position women's volleyball a chu Torbung Youth Club. Torbung Youth Club nom na hai. Torbung Youth Club ho chu women's volleyball third place kila ding kahin kou ve. Second position, Ningneiling Memorial Team, Old Samta. Champion goes to Paokai Memorial Team, Old Samta. Old Samta te hung kila uva le, prize u. Kipa me, khut beng piu te. Abanin men's volleyball, pasal volleyball a, athum channa hin mu, T Nampao, T Nampao Youth Club lang hin athum channa kila ding kahin kou ve. Second place a dingin Pu Nanglun Memorial Team, Haimol. Amaho hi tukum Basa hi appearance a khatna ahiuvin. Tuchunga volleyball a hi ani channa hung kila uvin, tun Haimol, NMT Haimol chu kipaman kila ding kahin kou e. Kipa umin, abanin champion, men's volleyball champion akhatna kila dingin, Ningneiling Memorial Team, Old Samta, amaho chu kahin kou e. Hello. Pu Dominic Jangkholam. Lungset tah in stage lang kaldoh pi lou kipa umin te. Men's football, aban cha kit tau te na. Very, very entertaining. Men's football. Achunga pan apat diu, anoi apan apat diu hai. Anoi apan pan tau te na. Ajeh chu jo pan le. Join a sapna diu phat diu te na. Abana best volleyball, football, athum channa second runners up na. Sap ten second runners up tiuvin. Ihon, athum channa dingin, Molngat Youth Club. Nom na mama. Molngat te u vele. Amaho hi tukum a hi Basa dinga ahung na amasat pen u ahin. Kipa mana kipo pe pe u vele na champion jong hi thei u ahitai. Hello, hello. Mipi te ho jousen phat agei sang e ti pou hitin o. Ajeh chu, tuchung hilai Basa hung pon la ding ahi keiho hi, pen kahiuvin o. Hiti a chu phat sot lou ding minute 1 bou hi phat kan nei de o. Chuchu mipi henga request kan bol ahin. Ipi hile tuchung hilai hitobang lolhinna kamu theina chung u hi, ajeh hi ipi ham iti a le hin, hilai Basa committee ho ahin, chule hilai a New Samtar haosapu kapu, ama chunga hin adeh in kipa thu kaseiyin, chule ahung kikhom mipi te ho jouse, keiho Molngat te ho, a supporter ho jouse chunga Molngat te thakhel in kipa thu kahin sei nahi o. Okay, good. Chule, tuchung hiche pachatna kanei u hi, adang koima jeh ahipon. Adeh deh a, koi hin le ginchat vang. Okay, good. Haisa nem ti. Lungchang. Adeh deh in nangho chunga kipa thu kaseiyin. Keiho, Molngat te, ahung pon te ho, players ho hihen lang, committee ho hihen lang, koi hihen lang, keiho jouse thakhel in kipa thu kahin sei e, kakipah e. Chang kit u hitin. NMT, Ningneiling Memorial Team, Old Samtar. Amaho jong chu men's football second position kila dingin kahin kou in e. Ama hi ihet soh kei diu ahin, opening ceremony a guest khat ahin. Hijongle boina themthem um jeh chun ahung thei pon. Hijongle Basa, D Basa ngailutna jal in, achaini hijongle aman program teng ahin del nalai in, tu prize kihot hi ahin lap jeh in, achunga jong kipa thu kahin sei in, ama jong houlimna phat nei, chomcha nei ding phat kahin pe ding. Chujongle, hiche houlimna phat nei masang uvin, thilpehna khat, Basa committee a kon in kinei intin. Chom tah, Tolsung Haosapu ahin, chule D Basa executive member jouse ahin, town le gamsunga youth club jouse masang kajana salam kahin pe uve. Kakipah in, closing ceremony asuboi a hung toh kakilou doh in. Ajeh chu keima family kin khoh tah khat, keima, kei jao louva hithei lou khat aum jeh chun jan hi chan in chun kakimangcha uvin ahile, akichaina, jan hi hung kichaina na uvin. Hijongle Basa lamkai hon ngailutna neitah a eihin ti uva, keima satah kache lou ding hi kagel ahile, nop kasa poi, kalheng jong kahin sol deh poi. Hijeh a chu tuni hi closing ceremony beh hijongle, kilaphan tia chu matah a hung dan a kaum le, ipi ti ham, kahung gei jep uvin. Hijongle, committee ho khut a ngaidam kahin thum in. Hichun Basa te ho damsot uvin lang, gamsunga dinga kichep golset, aphat jing, aphat seh le, akum seh a ibol jing u hi, Basa hi, hi dan in aum tan. Hijeh chun, hiche hi abol meimei hilouva, India sunga dinga anin koi pen, chule Manipur a dinga anin koi pen, Khengloi Sub Division kihi jongle, eiho jong national level hen lang, state level hen lang, national level hen lang, international level hijongle, talented tah a kisepdoh thei gamkai ihiuve ti hi ilungthim uva ikoi soh kei diuvin, akit a Basa nahung kichep chan kit, ahung lhun kit kahsea, nakichep nau spirit pa hi mansah louva, nanghon jong nachepi jing uva, akit le tukum a sanga hoijo le, laljo le, skill nei tah a, nei kichep diuvin, youth te ho jouse, kahin tem uve, kakipah e. Amen. Thudong a konin tilkhouna ingai u toh kilhonin, abanin chal kit u tin na, abanin pi tante. Khongai te diu va dalai e. Nangho masangin midang khat ti kit kate. Champion in phondoh masang uvin, prize dang khat in homdoh kit katin hiche hi, apoimo pen ahi e. Tu kikhom soh kei uvin discipline cup ahin, hiche discipline hi ihoi thei soh kei uvin, ipha thei soh kei uvin. Hijongle tu chunga, kavet ahile, akholhingset a hung kikaidoh Tuivang te na. Amaho hi, amaho kichep sungin kavet ahile Tuivang a khun koima cha umpoi tiuvin na. Akho pumpi vang hung kikaidoh ahin. Chujongle pepe da match sunga jong discipline ahoi lheh in. Onside hihen lang offside field hijongle, a discipline ahoi lheh jeh chun, hiche umchan phatna, pachanna ti taute, discipline cup hi Tuivang te dingin hung kigongin, hiche toh kilhon chun Tuivang te team captain khat langa hung dingdoh inlang, hiche discipline cup hi khotol haosapu in eipeh peh lou kipa um inte. Tuivang in club hi am namu tam o? Na um ve nam ve kahe e. Tuivang chu club kahe a na um o. Ale nai pen Khingjang te. Hung lahpeh lou chu kipa um inte. Hin jong nge na chu kakum nalai na. Khingjang khat lung. Mimi hung lahpeh o. Ole. Abanin, the 7th Dingpi Border Area Sporting Association D Basa Meet 2022 Men's Football Champion goes to, champion goes to, champion goes to HNMT. HNMT team captain, please come over the stage and receive your prize. Cheer for HNMT Molcham. The 7th D Basa Sports Meet, men's football champion goes to, champion goes to, everyone, everyone, everyone. Hello. Kavet le jana kikhang le lou no nei kai bou. Abanin award khat um nalai e. Hiche overall champion kiti in. Hiche award hi, Basa a team tamtah umna dinga, promote bolna dinga kigong ahin. Hiche chu ipi ham tile finalist tam pen, prize hala pen, hiche khu chu champion cup kiti in, champion trophy khat akisem in, hiche prize hi koi hinte, ala de. Koi hile kilom e? Ha? Nampao tia? Hilou e, kai. Overall champion prize goes to Old Samta! Old Samta te hung ding lang chi overall champion hi kilapi lou chu kipa um inte. Chutabang award chu mai lang le tu chu hi HNMT ten kila kit ding. Kipa um in, hiche chu. Hiche chu prize ihopdoh nau achaina hitan tin. Tunia guest a ipanpi u Pu Jamkholal in, D Basa kithopina dingin dangka 10,000 eihin pe uve. nei bol diu e. Molcham ten lungset tah in hiche flag khailhahna hung kithopi uvin lang na, mi ni tong uvin lang. Haosapu in hiche hung khailhah pi uvin tin, hung khailhah lhah le Pu Lamkholun in taona man le, hichu program achaina hin tin, hung kichai teng le, ilam nalai diu ahi. Tuchan geiya imacha khosuh le kisumona ina kisa um le la, jona ipi ve Pa Pathen hi jalin, iboncha chunga Pa Pathen thangvah in tahen. Pathen henga taona phat chomcha kiman nei kati tauvinte le. Van le lei Pakai, leng jouse leng thei a van ka ngai ka ngai ka Pathen, na lungsetna loupi tah nei chan uvin, molmol tah pum hijongle ka themna ka taonau te nangman nei lolhinpi uva, ka kipatna uva kipatna, ka chai chan gei uva na lungsetna lhagao te nei dinpi uva, ka lah uva, soi keng soi um louva, ka na kisa um louva, ka golseh te ho, damsel tah ka chai tah thei jal uvin, phat masa ning a kipa thu se ni mi loupi sang ken kan tao uve. Ka Pathen, ka Pathen, tua jong hi ka in mun ka lou mun chen jul ding kahi tauvin. Ka lamlhah nau, ka tuilhah nau va, na lungsetna lhagao theng a eidinpi uva, ka mun cheh u le ka in mun cheh damsel tah ka lhun thei na diuvin, na lungsetna lhagao theng a khat chomcha eidinpi kit diuvin na ning kong tao kit uve. Ijakai le jona eipeu ka Pathen nangman nei jal a thangvah puma changa chu, na panpi na ngaicha hi Pu Jesu Christa min theng pana ka tao uve. Amen.